Jetzt ist nicht keine Musik. Shit. Jetzt ist nicht keine Musik. What? Egal. Moinsen allerseits. Ich wollte gerade Stanley Parable spielen, ne? Beziehungsweise starten. Ich habe nämlich vergessen zu starten. Ich hatte befürchtet, dass plötzlich irgendwas kommt auf einmal, was vorher nicht war. Warum sagt das Spiel jetzt auf einmal Sekunde, warte mal? Hä? Hat mich gerade vor allen Dingen auch wieder nach der Uhrzeit gefragt. Weißt du ja, warum? Vor allen Dingen, warum habe ich jetzt meine Taskleiste da unten? Was ist das für ein Mist? So. Kann ich kurz was sagen, bevor wir loslegen? Danke, dass du die Uhrzeit beide Male eingestellt hast, nachdem du das Spiel gestartet hast. Viele nehmen diesen Schritt nicht ernst. Sie belassen die Uhrzeit einfach bei 12 Uhr und lassen es gut sein. Aber du machst dir tatsächlich die Mühe, die Uhrzeit einzustellen und das weiß ich zu schätzen. So weiß ich, dass dir diese Erfahrung wichtig ist. Du bist aufmerksam. Ich kann gar nicht wissen, ob die von dir eingestellten Uhrzeiten korrekt sind. Pass auf, ich habe einen Vorschlag für dich. Da du so kooperativ warst, kannst du bei deinem nächsten Spielstart, wenn du diesen Bildschirm siehst, einfach deine Lieblingszeit einstellen. Mach nur, nimm einfach die Uhrzeit, die du willst, selbst wenn es nicht die richtige Zeit ist. Du hast es dir verdient. Alles klar, ich lass dich jetzt mal weiterspielen. Okay. What? Huh? Was? Vor allen Dingen das hier beim Monitor ist ja nice, ne? Ich sehe mein Menü. Immer und immer und immer wieder. We need to go deeper. Enhance. Gut, okay. Habe ich Linksbums ausgeschaltet und so? Ja, habe ich ausgeschaltet. Supi. Ich bin mir nicht übrigens 100% sicher, ob das jetzt hier richtige Lautstärke ist, weil ich habe nur das hier gehabt. Ich wollte nicht ins Spiel reingehen, weil ich nicht irgendwas haben wollte, wo dann das Spiel dann auf einmal sagt, okay, du hast das Spiel bereits gestartet, du bist jetzt an diesem Punkt wieder. Nee, wollte ich nicht, weil ich weiß nicht, ob du... Nee, ich sehe hier zum Beispiel kein Spiel laden und so weiter. Daher gehe ich mal davon aus, dass es sowas wie manuelle Saves nicht gibt. Also, vielleicht gar nicht mal so verkehrt, dass ich nicht gestartet habe. Aber ich hoffe mal, dass die Lautstärke halbwegs okay ist. Deswegen, falls nicht, ich habe hier meinen Stream-Vorschau parat. Und hör da mal kurz rein, falls es sein muss. Aber gut, dann fangen wir mal an, wa? Ich hoffe mal, die Cam ist an der Position, die halbwegs okay ist. Ich glaube nicht, dass sie da okay ist. The end is never the end is never the end. Okay. Warum ist es niemals das Ende? This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. Okay. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office.
Oh, heilige. Ah. Das konnte ich nicht einstellen. Erstmal, wie sieht das aus, wenn ich das wieder beim Standard habe, was da vorher war? Und ist das das, was ich denke, was es ist? Okay, ich kann das auch bei 72 lassen, um ehrlich zu sein. Das ist kein Unterschied. Das ist kein Unterschied. Hier sehe ich aber plötzlich einen Unterschied. Ich hoffe mal, das ist nur einfach wieder OBS. OBS ist manchmal echt eigenartig, du. Ah, okay, ist einfach nur OBS, mehr nicht. Ist das hier in Ordnung, was ich habe? Ja, ich glaube ja. Ich meine, das ist ja kein Shooter oder so. Ich gleite so ein bisschen über den Boden. Ah, okay. So ein bisschen, als wenn ich auf Eis wäre. Ich habe Sounds wie, als würde ich auf eine Tastatur drücken, was? All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. War ich nicht. Gott, diese uralt PCs, holy shit. Alter, dass ich hier so ein bisschen gleite, ist echt eigenartig. Es fühlt sich ja echt merkwürdig an. Also ich meine, du hast eine flüssige Bewegung, ne? Aber das, wenn ich jetzt halt antippe, nur ganz kurz, du dich immer noch so ein ganz klein wenig bewegst, ist echt sehr eigenartig. Oh, please. Are you really just doing this for the achievement? Click a door 5 times. Is that all that you think an achievement is worth? No, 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 no. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. Now suppose you were to click the door 20 times. I would say that's the kind of effort that warrants recognition. Wait, what? Gibt einen Erfolg? What? I have to say, I'm still not feeling the satisfaction of witnessing true effort for a noble cause. Perhaps 50 clicks will do it. Yes, almost certainly 50 clicks. What? Will mich das Spiel hier gerade verarschen oder was? No, I'm still not feeling it. I want this achievement to have meant something. It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way, no matter what the cost. Why don't you go put 20 clicks into door number 417? Das Spiel will mich verarschen, oder? Wo ist diese Tür? Die müsste doch eigentlich... Ne, die kann doch gar nicht hier sein. Ah doch. War ich nicht. Kann ich? Ich kann mich ducken, okay. Ich kann mich ducken und ich kann nicht springen, offenbar. Was? Du kannst nicht springen. Erhalte deinen ersten Errungenschaft. Wait, es gibt einen Erfolg? Für einen Erfolg? Gratulation, du hast einen Erfolg bekommen. Oh, great. Now, go click a few times on door 437. Nee, wait, what? Da. Excellent. I think we're getting somewhere. Now, door 415. Let's give it 10 clicks or so. Das Spiel will mich verarschen. Ich sehe jetzt schon, wo das Spiel hingehen wird.
Now, back to door number 437. Let's see. How about you click on, well, I don't know, the copy machine? All right, back to room 417. I'm really feeling it now. I think we're getting somewhere. What? What the fuck? Okay, now go climb on employee 419's desk. Wie mache ich das? Oh, okay. Yes, this is great. You're putting it all on the line, Stanley. I like that. All right, let's keep it up. Go give me a few clicks on door 416. We've almost got it. Now the copy machine, do that one again. What the fuck? Finish it off, Stanley. 5 clicks on door 430. Yes! We did it! Oh, wow. That felt amazing. Oh, you really earned it, Stanley. Nothing could hold you back. Yes, I'm very proud of how far we've come today. Just think, only a few minutes ago you believed an achievement was worth 5 little clicks. Really now. What were you thinking? Ja, echt, ne? Ich habe einfach nur irgendwelche random Türen angeklickt ein paar Mal und dann auf einmal sowas. Was kommt als nächstes? Dass ich mit der Maus übrigens laufen kann, ist interessant. So. Passiert hier was, wenn ich da drauf drück? Nee, ja toll, geil. Das ist gar nicht mal so verkehrt, dass man mit einer Hand das Spiel theoretisch spielen könnte. Nett. Kann ich an der anderen Seite die Dose halten. Muss wohl Garfields Tasse sein. Apropos Lautstärke. Ich habe jetzt nicht nachgeguckt, wie laut das eigentlich ist. Weil das, was der jetzt gesagt hatte, kam mir nämlich ein bisschen laut vor. Ich lasse mal ganz kurz das hier laufen. Eventuell wird man jetzt ein Echo hören. Das hier laufen. Eventuell wird man jetzt ein Echo hören. Das hier laufen. Eventuell wird man jetzt ein Echo hören. Das hier laufen. Eventuell wird man jetzt ein Echo hören. Das hier laufen. Eventuell wird man jetzt ein Echo hören. Okay, ich rede jetzt einfach mal kurz dazwischen, um zu gucken, wie das ist. Okay, ich rede jetzt einfach mal kurz dazwischen, um zu gucken, wie das ist. Okay, ich rede jetzt einfach mal kurz dazwischen, um zu gucken, wie das ist. Okay, ich rede jetzt einfach mal kurz dazwischen, um zu gucken, wie das ist. Okay, ich rede jetzt einfach mal kurz dazwischen, um zu gucken, wie das ist. Okay, ich rede jetzt einfach mal kurz dazwischen, um zu gucken, wie das ist. Okay, ich rede jetzt einfach mal kurz dazwischen, um zu gucken, wie das ist. Okay, ich rede jetzt einfach mal kurz dazwischen, um zu gucken, wie das ist. Okay, ich rede jetzt einfach mal kurz dazwischen, um zu gucken, wie das ist. I don't know. Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Ich weiß nicht. Vielleicht war es okay, vielleicht war es nicht okay. Ich habe mich 200 Mal gehört, also keine Ahnung, ob das jetzt richtig war oder nicht. Scheiße. Geiler Test. Was hat der Kollege hier gesagt? Irgendwas bestimmt, welche Tür ich gebe. Ich hab nicht drauf aufgepasst. Oh, ich gehe mal links lang. Okay. Kann ich nicht öffnen, wenn ich will? Stromverschwendung? Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there.
Achso, das Teil ist automatisch am Machen. Klar, jeder ist einzigartig, vor allen Dingen ich. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. Wie wär's mit nö? Das Spiel kommt mir ja schon so There was komisch. nothing here. No choice to make, no path to follow, just an empty broom closet. No reason to still be here. Das Spiel kommt mir ja schon so blöd, also. It was baffling that Stanley was still just sitting in the broom closet. He wasn't even doing anything. At least if there was something to interact with, he'd be justified in some way. As it is, he's literally just standing there doing sweet FA. Are you really still in the broom closet? Standing around doing nothing? Why? Please offer me some explanation here. I'm genuinely confused. Ganz einfach, weil ich's kann. Weil die Tapete so toll Realize aussieht. there's no choice or anything in here, right? If I'd said Stanley walked past the broom closet, at least you would have had a reason for exploring it to find out. But it didn't even occur to me because literally this closet is of absolutely no significance to the story whatsoever. I never would have thought to mention it. Warum tust du es dann? Ha? Quasseltante? Maybe to you this is somehow its own branching path. Maybe when you go talk about this with your friends you'll say, "Oh, did you get the broom closet ending? The broom closet ending was my favorite." I hope your friends find this concerning. Welche Freunde? Stanley was fat and ugly and really, really stupid. He probably only got the job because of a family connection. That's how stupid he is. That or with drug money. Also, Stanley is addicted to drugs and hookers. Ist klar, GLaDOS. Well, I've come to a very definite conclusion about what's going on right now. You're dead. You got to this broom closet, explored it a bit, and were just about to leave because there's nothing here when a physical malady of some sort shut down your central nervous system and you collapsed on the keyboard. Well, in a situation like this, the responsible thing is to alert someone nearby so as to ensure that your body is taken care of before it begins to decompose. Hello? Anyone who happens to be nearby? The person at this computer is dead. They have fallen prey to any number of your countless human physiological vulnerabilities. It's indicative of the long-term sustainability of your species. Please remove their corpse from the area and instruct another human to take their place, making sure they understand basic first-person video game mechanics and filling them in on the history of narrative tropes in video gaming, so that the irony and insightful commentary of this game is not lost on them. All right. When you've done that, just step out into the hallway. Was? Hat er was gesagt? Keine Ahnung. Ich starr die Wand an. Die ist so toll. Ich hab ja gesagt, schöne Tapete. Das ist ja noch nicht mal eine Tapete, sondern einfach nur ein bisschen was, Platten mit, Putz oder so dran. Aber, ja, schön. Na, sagt er noch was? Sieht aus wie ein Atomzeichen. Nix mehr? Okay. Na gut. Ah, second player. It's good to have you on board. I guarantee you can't do any worse than the person who came before you. Oh, wart nur ab. You too? Unbelievable. I'm at the mercy of an entire species of invalids. Perhaps there's a monkey nearby you can hand the controls to. A fish? Fungus? Look, you can hammer out the details. I'm not particularly picky. I'll just be waiting for when you're ready to pick up the story again.
Ich habe hier gerade meine eigene Story, ja? Ich bin hier der Protagonist in meinem Anime. Okay, Spieler 3. Nee, da drin ist warm. Ah, schade, der sagt nichts mehr. Oh. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Ich will wieder zurück! Das da sieht interessant aus. Aber sieht hier unten mein Chef? Oh, was ist denn das? Kann man nicht angucken, ne? Nee, da steht aber irgendwas drauf. Kannst aber fast gar nicht lesen. Viel zu klein. Oh. Ah. But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss. Admitting he had left his post during work hours, he might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all? None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? Why did doors close automatically behind him wherever he went? And for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming, he yelled. This is all a dream. Oh, what a relief Stanley felt to have finally found an answer, an explanation. His co-workers weren't actually gone. He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after all. And he thought to himself, I suppose I'll wake up soon. I'll have to go back to my boring real-life job pushing buttons. I may as well enjoy this while I'm still lucid. So, he imagined himself flying and began to gently float above the ground. Then he imagined himself soaring through space on a magical starfield, and it too appeared. It was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up. How was he remaining so lucid? And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking? Now the voice was describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream. How could it be? Was Stanley simply deceiving himself, believing that if he's asleep he doesn't have to take responsibility for himself? Stanley is as awake right now as he's ever been in his life. Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control, that this was a dream. So he closed his eyes gently, and he invited himself to wake up. He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Let me wake up, he thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over. Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons. Please,
It's all I want. I want my apartment and my wife and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. My life is normal. I am normal. Everything will be fine. I am okay. Nope. You're not. Stanley began screaming. Please, someone, wake me up. My name is Stanley. I have a boss. I have an office. I am real. Please, just someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? And everything went black. Au! Da kommt eine Kreissäge This is the plötzlich. story of a woman named Mariella. What? Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man. He was obviously crazy, this much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day, the very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. Das Ende. Und ich bin wieder zurück. Okay. Ich sehe schon, wie es abgehen wird. Du wirst immer und immer und immer wieder hier auftauchen, wa? Und immer wieder andere Dinge machen. Bis du irgendwann mal ein Ende erreichst? All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Mehr nicht? Warum kann ich nichts drücken? Es wirkt so, als könnte man hier noch was machen. Na gut, dann halt nicht. Was ein merkwürdiges Game. Was ein echt merkwürdiges Game, du. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Okay. Da war ja noch ein Weg.